Syalom ras mejuah-juah man bandu kerina perpulungen Tuhan i ja pa pe kam ringan. Pengarapen kami, kam kerina lit i bas sehat ras mejuah-juah. Genduari masuk kita ku bas pekan doa berngi si peduaken, maka ope denga kita ngaloken Kata Dibata, mari ras kita ertoto. Tuhan, Bapa si ni Surga, ngataken bujur kami man bandu i bas kerina pasu-pasu si enggo ialoken kami bas kegeluhen kami. Maka i bas kesempaten enda pe Tuhan, ate kami ngerenungken sada bagin i bas katandu, i tengah-tengah pekan doa GBKP berngi si peduaken. KesahNdu si Badialah min si mereken pengertin man kami kerina, dingen si ngajari kemahenNdu ngerana kerna kata Tuhan. Ngerana Kam Tuhan, kami enggo sikap guna megikenca. I bas gelar Yesus Kristus, reh kami ersembah man bandu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, Roma 10 ayat 9 seh 10 si menjadi palas perenungenta iogeken kami, Roma 10 ayat 9 seh 10. Adi ngaku kam alu babahndu Jesus Tuhan kap, janah tek kam i bas pusuhndu maka Jesus enggo ipekeke Dibata i bas si mate nari, maka terkelin me kam. Sabap alu pusuh me kalak erkiniteken seh maka ia irembakken ras Dibata, janah alu babah kalak ngaku seh maka ia ikelini. Perpulungen si nikelengi Tuhan, adi kita meteh kerna ciri khas teologi Rasul Paulus i bas hampir kerina surat-suratna, salah sada teologi si itekanken oleh Rasul Paulus e mekap ketegasan tentang keselamatan yang adalah anugerah dari Tuhan. Keselamaten e labo usaha manusia, labo jasa manusia, labo uga kita menghapal undang-undang Tuhan, ntah pe la pernah erbahan dosa maka kita diukur untuk selamat, tapi si itekanken Paulus e mekap kerna keselamatan erkiteken kiniteken. Kiniteken si tuhu-tuhu nandangi Yesus Kristus erbanca kalak terkelin. Tema i bas pekan doa wari si sendah e me ertoto ras pengakun. Kai hubungenna ertoto ras pengakun? Arah kai si enggo ioge kita ndai, surat Roma 10 ayat 9 seh 10, si ipindoken e mekap kiniteken si banci menyelamatken, kiniteken si berintegritas. Ikataken i jenda, ngaku alu babah maka Yesus Tuhan, tek i bas pusuh maka Yesus enggo ipekeke, e maka kalak terkelin. Kiniteken si berintegritas, si la lain kata ras perbahanen, tapi sendalanen. Tidak bisa setengah-setengah. Tuhan pernah mengkritik i bas Perjanjian Lama, adi oge kita Jesaya 29 ayat 13 contohna, Tuhan jine pernah mengkritik orang-orang yang terlihat sempurna dalam praktek keagamaan, tapi hatinya jauh dari Tuhan. Bukankah melala banyak yang begini orang Kristen zaman sekarang? Kalau urusan kegiatan gereja, ibadah, retreat, penyegaran, dan lain-lain, paling rajin. Tapi ternyata pelayanan dan kesibukan itu labo guna Tuhan, tapi guna dirina jine. Teridah arah, sitik la bagi ukur, mis ia surut, mis lanai idah-idah. Ya, bukan juga orang yang setengah-setengahnya dalam hal ngaku i bas babah, tek aku, ngaku ia. Ya, janah nuriken kerna kata Tuhan, nuriken kerna firman Tuhan, erbanca kalak kagum. Mis angka kalak adi ia si nurikenca. Tapi kepiken la lit buah kiniteken teridah i bas perbahanen. La banci si bagenda contoh si dua e. Harus sendalanen, harus terbukti dingen teruji. Itu kualitas kiniteken si erbanca kalak terkelin. Tek maka Jesus enggo ipekeke. Enda me artina i bas kita pe kalak si erkiniteken arus lit pemahamen si benar. Kiniteken si erpalasken kata si tuhu-tuhu, labo cerita dongeng. Maka Jesus enggo keke harus kita tek, si sembah kita e labo Dibata si mate, tapi Tuhan si enggo keke, Tuhan si nggeluh. Tuhan Jesus si akuken kita sebagai Mesias e la ngenca turi-turin i bas Pustaka Si Badia. Tapi Tuhan si nggeluh, si terus erdahin i doni enda seh asa genduari. Maka adi sioge Pustaka Si Badia, kita labo mempelajari Tuhan sebagai sejarah, tapi kita ngoge kesaksin iman. Sanga kita ngaku tek man Tuhan, bas pengakun kiniteken si tiap minggu ibelasken kita, "Aku tek man Dibata, aku tek man Jesus Kristus, aku tek man Kesah Si Badia," enda pe kerina la sebagai hapalan, tapi sada pengakun, "Aku kalak si tek," e menjadi identitasta. Ya, jadi pengakunta e labo pengakun i bas babah, tapi pengakun yang dihidupi. E maka, kekelengen ni Tuhan, sada contoh pengakun yang dihidupi i bas kita kaitenna ras ertoto, contohna e me, adi kita ngaku tek, ertina kita lanai idemi kebiaren, kearun ate, tapi enggo sipercayaken dirinta man si empuna kegeluhen. Mempercayakan diri. Memang adi bahasa Indonesia percaya, percaya ya, tapi adi dalam bahasa Inggris ada perbedaan kecil antara kata believe dan trust ya. Believe itu percaya, tapi trust itu mempercayakan diri. Jadi dalam kita berdoa, la bias hanya sekedar percaya saja, tapi harus kita trust, mempercayakan diri, ya, mempercayakan diri man Tuhan. Alu bage, ketenengen lit kenca dung kita ertoto. Aminna pe lenga sigejapken hasil dari kita berdoa, lenga sieteh kai si terjadi kenca kita ertoto e, tapi leben kita tek man Tuhan. Pang kita ersaksi kerna Tuhan Jesus Juru Selamat si enggo ipekeke i bas si mate nari. Pang kita ngatakenca maka Tuhan e tuhu-tuhu megiken pertotonku. Bage si ikataken, ya. Enda sada hal si menjadi dasar kiniteken kalak Kristen. Maka adi ajar-ajar Jesus, bage pe kalak si berjalan ke Emaus, ya, kerina kalak si ndapeti kubur kosong, si jumpa ras Jesus i bas perdalanen, kerina enda saksi mata kenca kekeken Jesus, ya. Maka kita e me saksi iman. Pakekenlah pengalaman-pengalaman imanta, pakekenlah arah babahta guna nehken kesaksin kerna kuasa Tuhan si enggo sialami. Kai si enggo sialoken i bas Tuhan Jesus Kristus nari? Doa-doa yang terjawab, ya, keselamatan si enggo ialoken kita. Sehken berita e man kalak si deban arah pengerana ras perbahanenta. Maka kita harus menjadi saksi-saksi iman. Perpulungen si nikelengi Tuhan, ngerana kita kerna ertoto ras pengakun, pertotonta e me pengakunta. Ertina, i bas kita ngaku tek man Jesus, i bas kita ngaku Jesus e tuhu-tuhu enggo ipekeke, enggo nggeluh, enggo nangkih ku surga, maka Jesus e mekap Tuhan yang hidup. Enda jadi palas si benar i bas kita ertoto. Enda me hubungenna ertoto ras pengakun, ngaku alu babah ras tek i bas pusuh, alu bage maka kita ertoto man Tuhanta. Alamat doa, ntah pe tujun ertoto, alamat doa itu sudah tepat. Kita tidak berdoa kepada Tuhan yang salah. Sebab kai? Dibatanta e ibegikenna pertotonta, janah ngasup Ia alu kuasaNa mereken jawaban i bas kai pe si ipindoken kita. Kita labo, biasana kita labo mindo penampat man kalak si la ergegeh. Pasti kita sehari-hari pe sipindo nge penampat man si lebih meteh asangken kita, lebih liten asangken kita, lebih ergegeh asangken kita. Adi kalak si la tersampatina kita, labo kita mindo penampat. Bagelah kita nandangi Dibata. Adi kita, i bas kita ertoto e, enggo encidahken maka kita ngaku, kita enda dem kekurangen. Kita la sempurna ras kita perlu kal isampati. E maka, i bas kita ertoto pe sekaligus encidahken maka kita tek man Dibata si la ersibar kuasaNa, si ngelebihi kengasupenta. La kita ernalem man kebeluhenta, tapi man Tuhan si erkuasa. E maka pertotonta jadi pengakunta. Ngaku kita, lit kuasa si ndauh belinen asangken gegehta. Lit kuasa Tuhan. Tuhan si megiken kai si ituriken kita ras mereken kai si terbaik man banta kerina. E maka, perpulungen si nikelengi Tuhan, adi gelgel rusur sikataken, i bas kita enggo ncubaken kai pe i bas kebeluhenta ras kengasupenta, guna keluar dari satu masalah, ndarami solusi, maka adi enggo buntu, maka sikataken, lanai kai pe banci silakoken, ertoto nari ngenca banci. Hanya tinggal berdoa saja yang bisa kita lakukan. Maka i bas sekali enda, adi tuhu-tuhu kita ngaku tek, kepeken toto enda harus ibahan arah lebe. Leben kita ertoto maka sicubaken. Bahanlah toto enda bukan jadi jalan terakhir, tapi jalan yang utama dan jalan yang pertama. Em tandana kita tuhu-tuhu ngaku gegehta la serta, tapi gegeh Tuhan ndauh ngelebihi kai si ngasup iukuri kita. E maka tangkas kekelengen ni Tuhan. I bas pekan doa berngi si peduaken enda, erkiteken kita tek, maka kita ertoto. Pengakunta tek man Dibata harus sisaksiken arah pengeranata, arah perbahanenta, arah ertoto alu tutus dingen la erngadi-ngadi man Dibata. Kerinana enda silakoken sebagai tanda kita enda kalak si enggo terkelin. Erkiteken Tuhan si mereken keterkelinen enda labo perbahan kebeluhenta, labo perbahan kai jasa-jasa ntah pe kelebihen-kelebihen si lit i bas kita. Maka kalak si enggo terkelin, tentu ia pe setia i bas ertoto, sebab ertoto e ertina ia mempercayaken diri man Tuhan. Tetaplah ertoto, ras setialah kita nimai jawaban i bas Tuhan nari. Mari ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, bujur isehken kami man bandu, sebab kami enggo megiken katandu si jadi perenungen i bas pekan doa kami berngi si peduaken enda. Tuhan, kai si enggo ibegiken kami, ajarindu kami gelah banci enda ilakoken kami i bas kegeluhen kami, jadi sada pemahamen man kami, Bapa, maka pertoton kami enda enggo tepat, sebab kami ertoto man Dibata kami si nggeluh, Dibata si megiken kerina pingko-pingko kami, Dibata si la pernah tunduh tah pe nadingken kami. Ajari kami, Tuhan, gelah i bas kai pe ngasup kami mpelebeken ertoto man Tuhan. Nehken kerina perbeben kami man Tuhan, labo kami mengandalken gegeh kami jine. Bapa si ni Surga, ajarindu kami gelah tep-tep wari kami semakin dewasa i bas kiniteken, la terjeng kami ngaku i bas babah tapi la tek i bas pusuh, ntah pe tek kami i bas pusuh tapi la pang ngaku i bas babah, tapi banci kami berintegritas. Ngaku kami Yesus Tuhan, dingen arah pusuh kami pe tek maka Yesus enda tuhu-tuhu nggeluh seh gundari enda, maka teridah buah kiniteken kami enda arah perbahanen kami. Sampati kami ngelakoken katandu enda, Tuhan, reh kami i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin.